Le joli mot du jour, aujourd'hui, pécamineux. Chers amis des jolis mots, bien le bonjour. Aujourd'hui, nous allons aborder un mot qui sent le soufre, les rideaux tirés, la confession du dimanche matin et la tentation qui flotte dans l'air comme un parfum d'interdit. Un mot qui, rien qu'à l'entendre, donne envie de jeter un regard par-dessus son épaule, au cas où le curé serait derrière nous. Parlons de ce cher en chair, pécamineux. Et déjà, je vous vois, pécamineux, c'est un pélican minutieux, c'est un pépin capricieux, quelque chose en lien avec les pectoraux bien dessinés, un torse pécamineux peut-être ? Non, rien de tout cela, évidemment, et je vous prierai de calmer vos imaginations buissonnières. Comme toujours, étymologie d'abord, mes petits agneaux de Dieu. Pécamineux vient du latin peccare, qui signifie commettre une faute, pécher, se tromper. Oui, pécher, pas pêcher. Le saumon, hein. Non, pas cette activité de loisir qu'on pratique avec la gaule dressée. Faites gaffe à l'accent, attendez un peu, je vous le redis. Pécher, pas pêcher. Donc, on parle bien là du péché qui fait transpirer les curés, rougir les bigotes et frémir les moralistes. De pécaré dérive pécamen, la faute, et tout le champ lexical juteux de la culpabilité, des remords, des doigts croisés dans le dos et des « je ne recommencerai plus » qu'on ne croit jamais vraiment. Passons maintenant à la définition moderne. Pécamineux signifie qui a rapport au péché, à la faute morale, généralement dans le domaine de la chair, des désirs, des envies pas très catholiques, autrement dit, tout ce que vous pensez quand vous faites semblant de ne pas penser à ça. Exemple impeccable, il nourrissait des pensées pécamineuses en observant le jardinage tout à fait innocent de sa voisine. Ou encore, cette scène de film était jugée trop pécamineuse pour être diffusée avant 22h. Oui, la décence a un horaire légal, manifestement. Le mot possède ce charme délicieux de la culpabilité bien polie, celle qui s'excuse avant d'avoir fauté, qui rougit avant même d'avoir osé penser. Pécamineux, c'est la luxure, mais avec un dictionnaire Larousse posé sur les genoux pour faire bonne figure. Synonyme, lubrique, oulala, le cousin turbulent. Fautif, coupable, indécent, moralement glissant. Lubriciel, quoi. Antonyme, chaste, pur, propre comme un sous-neuf, ou comme quelqu'un qui ment très bien. Mais avouez-le, chers auditeurs, si ce mot plaît tant, c'est parce qu'il dit exactement tout bas ce qu'on n'ose pas dire tout haut. Il est délicieusement faux cul, comme un « je ne devrais pas » murmuré en souriant, ou comme dans la pub pour le chocolat, vous savez, c'est bon, la honte. Il ouvre une porte sans jamais l'enfoncer, il suggère, il chatouille, il pique juste ce qu'il faut pour qu'on comprenne sans avoir besoin d'illustration. Alors, confession du jour, s'il vous plaît, quelle est votre pensée pécamineuse la plus récente ? Non, ne la révélez pas, gardez-la bien au chaud, elle pourrait servir pour un prochain mot du jour. Quant à moi, je file avant que la chronique elle-même ne devienne trop pécamineuse et qu'on me fasse réciter 3 ave et 2 pater pour purifier mon âme pervertie. Alors, à très vite pour un nouveau joli mot du jour. Allez mes petits pêcheurs, soyez sages, ou bien faites semblant.